Сапалы ұйқы адам денсаулығын қалыпта ұстап, күш-жігерін еселейді. Өкінішке орай күн мен түн ауысып, ұйқы ретсіздігінен ауру арқалайтындар бар. Мұрат Фарм дәріханалар желісі шағымның шешімін тапқан. Ол үшін ине салдырып, дәрі ішудің қажеті жоқ. Мәселені оттегі коктейльдер шешеді. Қан айналымын қалыпта ұстап, гемоглобин мөлшерін арттыратын өнім ұйқы нормасын реттеп, көптеген ауруларды емдейді. Толығырақ тілші материалында. Түркістан облысы мен Шымкент қаласын сапалы ем-дом өнімдерімен қамтамасыз етіп отырған Мұрат Фарм бренді еліміздегі ең арзан дәріханалар желісі. Сұранысқа ұсыныспен үн қататын компания оттегі коктейльдерін ұсынады. Спортшылар мен жүкті әйелдер сұранысын тудырған өнім жүрек қан тамырлары ауруларына да ем. Бағасы да тиімді, қалтаға ауыр соқпайды. Оттегі коктейльдері адам ағзасына өте пайдалы, әсіресе жүкті әйелдерге. Себебі оттегі коктейльдері токсикоздың алдын алады, және де ұрықты оттекпен қанықтырады, және оның бұл дамуына мүмкіндік береді. Және де оттегі коктейлі керемет тонус береді, және ұйқыны жақсартады, және ұйқысыздықты емдейді. Айзада Керімқұлова Шымкент қаласының тұрғыны. Жүктіліктің 31-ші аптасына келген әйел денсаулығына шағым айтып дәрігер қабылдауына барған. Белгілі болғандай шағым негізде іштегі сәбиге кислород жетіспеушілігі. Мұныққан дәрігерлер жүкті әйел ағзасындағы кінәрәтті күшті дәрілермен емес оттегі коктейльдермен емдеуді ұсынған. Аталған өнімді тұтынып өзін жеңіл сезінген азаматша бойынан оң өзгеріс байқаған. Бүгін бірінші күн іштім, маған ұнады. Сіздерге де ұсынамын, құрметті жүкті келіншектер. Маусымдық тұмауға қарсы иммунитет қалыптастыру үшін тұзды шахта терапиясын пайдаланып көріңіз. Осылай деген дәріханашылар минералды тұз әсері ағзаны сергітіп, қуаттандырады дейді. Жасушаларды пайдалы иондармен қанықтырып, күш қуат береді. Өкпе жұмысын реттеп, шаңмен зиянды бактериялардан тазартады. Депрессия мен стрестен арылтып, жағымсыз энергиялардан ада етеді. Аллергиялық ринит, синусит, танзилит, фарингит, ларингит барлығында қарастырылған. Барлық ауру бар адамдарға бола береді. Сіз алғашқы кірген кезіңіздің өзінде сіз мұнда 45 минут жатасыз. Оның ішінде 15 минутында бізде тұз үңгірінде тұз майдалап шашатын болса, одан кейінгі 15 минутта вентиляция жүреді, яғни ол полный осы комнатаға таралуы деген секілді. Одан кейінгі уақытында вентиляция біткеннен кейін, сіз шығып кеткеннен кейін міндетті түрде бұл жер тазартылып, кварц қосылады. Ұлжалға сақат өкпесі қысылып, көк жөтел зардабын тартқан ішпеген дәрісі қолданбаған ем-дом тәсілі қалмапты. Бірақ ауруы артынан еріп, арыла алмаған дос-жараңнан тұзды шахта жайын естіген ол, осында келіп жүйелі ем қабылдапты. Нәтижесі көңіл көншітерлік, көк жөтелінен айырылып, басқа да мәселелеріне шешім тапқан. Кетіп тұрамын, мен постоянно келем, үйім жақында болғасын, тез келем, көп келем. Өзім содан жазылғасын өзіме ем деп ойлайым. Мен өкпем қысылып, сөйтіп ауырғам. Өкпем анда ауаны жетпей қалған сияқты, сол ауру тез жазылып кетті менде. Аптаның 7 күні тәулік бойы үздіксіз қызмет атқаратын дәріханалар желісі тұтынушы қажеттілігін бірінші орынға қояды. Іздеген өнімді қолжетімді бағада саудалайды. Қанаш Жолдасбек, Ербол Махашев, жаңалықтар.